Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bil ittihadi wal i'tisam bihablillahil matin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah bi yaumina hadza ila yaumin nahda, wa ba'd. Yang saya hormati Bapak Ketua LWJNU Kecamatan Narmada, Bapak Ustaz Buhari. Yang saya hormati Kepala Desa Sembuh, walaupun beliau tidak berkesempatan hadir. Yang saya hormati Pak Kadus, Pak Penghulu, bapak-bapak, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para remaja, para tokoh pemuda, singkatnya jamaah Majelis Taklim Masjid Nuruddin Dusun Jejelok rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah, leq malem minggu niki tiang pelungguh sami kembali diberikan nikmat agung oleh Allah, yakni nikmat berkumpul, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, sehingga tiang pelungguh sami bisa melaksanakan salah satu kewajiban agung yang diperintahkan oleh Allah, yakni melaksanakan salat maghrib berjamaah, dan tiang pelungguh sami lanjut hiasi dan isi dengan kegiatan zikir dan doa. Dan saat ini tiang pelungguh sami sedang melanjutkan dengan proses taklim, belajar tentang keagungan Allah, belajar tentang nikmat Allah, belajar tentang warisan ajaran suci dari Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah, syukurillah, menjelang akhir tahun niki, Allah mengizinkan tiang pelungguh sami masih bernafas dengan nafas Islam. Di mana banyak orang di luar sana bernafas tapi tidak bernafas dengan nafas Islam. Alhamdulillah, masyarakat Jejelok tidak hanya bernafas dengan nafas Islam, tapi diizinkan dan dikumpulkan oleh Allah di Baitullah, di rumah Allah, yakni di Masjid Nuruddin, Dusun Jejelok, Desa Sembuh. Tentu tiang pelungguh sami kumpul malam niki tidak untuk ngerumpi, Ibu, nggih. Tapi tiang pelungguh sami berkumpul untuk mencari dan menggali rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan napi yang tiang pelungguh sami lakukan malam niki dicatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam silaq tiang pelungguh sami aturin tipaq Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya manusia yang sukses mengemban misi kerasulan dan seorang rasul yang sukses mengemban misi kemanusiaan, yakni Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang cintanya tipaq tiang pelungguh sami tidak ada bandingannya, tidak ada samanya, tidak ada yang lebih mulia cintanya kecuali cinta Baginda Nabi tipaq tiang pelungguh sami selaku umat Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sebelum pengajian niki dilanjutkan, tiang matur leq ragan pelungguh sami, Bupati Lombok Barat, Bapak Haji Fauzan Halim, S.Ag., M.Si., telah mengeluarkan surat edaran tertanggal 23 Desember, 27 Desember, bahwa tiang pelungguh sami niki diharapkan merayakan tahun baru dengan memenuhi masjid, dengan melaksanakan qiyamul lail, dengan melaksanakan qiraatul Quran, dan melaksanakan salat berjamaah di masing-masing masjid. Ndeq tulak lalo puniq bangat nggih, mercon, ibu-ibu nggih. Silaq siq beli mercon niki, kal besedekah adeq lalo jari kubah niki. Masih seng soal niki. Nggih. Niki, adeq kah boros. Nggih. Anggap ibu-ibu. Awas asal darah tengah masyarakat Jejelok, kalau santri ke pantai deh. Nggih. Kepeng siq beli mercon, kemana niki silaq sedekahan di balik masjid. Niki jari amal jariah tiang pelungguh sami menutup tahun niki dengan kegiatan baik. Nggih. Yang ingin mengajak pelungguh sami bermuhasabah. Kira-kira mangkin bapak-bapak, ibu-ibu, tiang pelungguh sami niki sampun siap jaq meninggal dunia niki? Saq sampun siap angkat tangan, mulai dua dari mati malam ini. Nah, ndaraq bae. Nggih. Nah, nikilah pentingnya muhasabah. 1 Januari 2021 sampai lemaq julu Jumat 31 Desember 2021. Tiang pelungguh sami harus jujur pada diri sendiri. Mbe lueqan amal soleh dan amal toleh. Mbe lueqan amal bagus dan amal lengit leq dunia niki. Leq dalem sembahyang pun inget napi aran poligamian Allah Ta'ala. Tunggih sila. Leq dalem sembahyang Allahu Akbar, lisan Allahu Akbar, tapi isin ceraken di ate. Dengan begawe. Pengantin baru saq mame Allahu Akbar, magrib, isin kutang ya. Kita harus jujur, Bapak-bapak. Kenapa kejadian maraq niki? Sengaq aten tiang pelungguh sami ie keras, ie mengkristal, aten tiang pelungguh sami ie membeku. Kembeq nampun membeku aten tiang pelungguh sami? Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala anhu menjelaskan tipaq tiang pelungguh sami, ada tiga yang menyebabkan aten tiang pelungguh sami niki pagah, bengek, pokok sekediq-kediq mele besiaq, awak merasa ampat, laguq mele tipaq awak sesejerah ini. Ie kembeq maraq niki? Ngaji bepagahan. Nggih, demen besiaq. Demen becangkitan. Ndeq bau bebede pilihan, mele bejakuran. Saling siaq rurung. Engkah kamu liwat, kamu liwat. Ndeq bede pilihan. Susah. Bede pilihan kan saling munah. Nah, niki ada yang masalah dengan hatinya. Ada yang belum tuntas dengan hatinya. Orang yang kemudian tidak membangun kesadaran dalam dirinya bahwa tiang pelungguh sami niki adalah manusia yang banyak dosa dan salah, berarti dengan niki ate bermasalah. Napi yang menyebabkan ate tiang pelungguh bermasalah? Imam Al-Ghazali menjelaskan, "Salasatu asya tuqsil qalbi." Ada tiga perkara yang membuat hati tiang pelungguh sami tidak peka untuk bermuhasabah. Ada tiga perkara yang membuat ate tiang pelungguh sami dingin dengan ngomong, dosa saja sila, bapak-bapak, ibu-ibu, laki bini, toaq kanak, odaq, renyah, bebalu, bebalu nganak, bebalu mate, bebalu beseang, sila dait ngaji malam Rabu, ndeq dingin tae. Kembeq? Ate ie pagah. Ate ie gerot. Ate ie mengkristal. Apa yang menyebabkan dia maraq niki? Ada tiga perkara. Yang pertama, ad-dahaku min ghairi udhrin. Imam Al-Ghazali menjelaskan, ad-dahaku min ghairi udhrin. Tiang pelungguh sami niki demen boyaq tuan guru saq piaq ngaji rere doang laguq isin ndaraq. Oh, boyaq tuan guru niki, kembeq? Lamun ie ceramah jaq ite rere-rere. Ni ndaraq ilmu, mauq ie rere-rere. Apa mauq ngaji bau? Ndaraq. Araq sekeq apa mauq? Kere tuan guru niki, ie pada enggak mauq. Jadi, nunas maaf, bapak-bapak, ibu-ibu, mangkin acara TV niki banyak isinya lawakan. Kembeq, tiang pelungguh sami niki dengan stres. Demen teboye lawak-lawak. Anu di pengajian, belawak. Padahal semakin banyak tiang pelungguh sami tertawa, aten tiang pelungguh sami niki sayan keras, sayan sulit menerima cahaya Allah. Sayan sulit tiang pelungguh sami menerima kebenaran. Ya, mun ngendika Imam Al-Ghazali, "Ad-dahaku min ghairi ujubin" adalah menjadi penyebab aten tiang pelungguh sami niki sulit untuk menerima kebenaran. Ngaji jemaah niki, saya ngajar hati. Wah, tuan guru motor 70 di darat ini, lu kok rendah. Jadi, ngaji niki yang dicari lucunya, bukan ilmunya. Nah, orientasi tiang pelungguh sami niki berubah. Tujuan tiang pelungguh sami niki berubah sudah ngaji. Ya ngaji alam tuan guru niki jadi lucu. Iya, bersila. Jadi yang dicari lucu, bukan yang dicari isi dari pengajian. Ya. Enggak, sini kita pengajian lah, bab tuan guru niki cerita, cerita seneng. Tapi pengajiannya tidak diingat. Akhirnya napi? Ngakak di pengajian. Jaken begolo-golo lekaq kereng. Tapi isi pengajiannya tidak ada. Padahal ulama jelas menjelaskan di paling tiang pelungguh sami. Dengan-dengan saq girang rere, rere bahasa Indonesia. Rere pada maradian. Rere bahasa Indonesia. Sai-sai lueq lalo rere, sayan pagah ate, sayan peteng, sayan gelap. Nggih, Ibu, nggih. Wah awak tebideng, kulit tebideng, malik kadin, bideng kan, bideng kuadrat jari. Nah, oleh karena niki, Bapak-bapak, Ibu-ibu, silaq tiang pelungguh sami, agar aten tiang pelungguh sami niki bercahaya. Silaq kanggo, jadi kanggo jadi rere, bukan kanggo. Boleh, harus malah tertawa, tetapi tertawa dengan dasar ada sesuatu yang membuat tiang pelungguh sami takjub terhadap sesuatu. Sehingga tiang pelungguh sami harus rere. Justru pada hal-hal yang sangat takjub, mun ndeq rere, itu sakit ada niki. Atau itu gedaq dia dengar. Nah, niki Bapak-bapak ini. Nah, sekarang tiang takenang di pelungguh sami. Mbe tao teinget Allah Taala, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Ibu, mbe tao teinget Allah Taala? Ya, sepi, Ibu. Ibu inget Allah Taala niki. Leq mbe tao teinget Allah Taala? Mbe tao sebut Allah Taala? Ate. Mbe tao ate? Mbe tao ate? Leq mbe tao ate? Leq mbe? Leq dade? Dong pade tao kejedai. Duit kotor jadi penting Allah Taala niki. Kalbun niki, kalbi niki pire huruf? Pa, kof, lam, be, dait ye. Pire, Ibu? Pa. Leq kata kalbi niki ada empat sifat, Ustaz Sejirah. Ini di atasan sekediq sebenarnya bahasa apa? Tahu diri, tahu di dalam. Pire huruf baruq Ustaz Sejirah? Ba, kof, lam, ba, ya. Kof niki mewarisi sifat napi? Araq dait niki. Nah, jangke manaq niki rambut lambaq di dait. Kof niki menduduki dan mewarisi sifat iman. Napi artinya? Dengan hatiku aku beriman kepada Allah. Dengan hatiku aku menemukan kelezatan iman di paling sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami mangkin bergerak di masjid niki karena ada iman di ati. Dengan-dengan saq ndaraq iman di ati, nganggur di julun kantor desa. Kalau ngerokok, buka HP. Dia milih tak janji. Kembe? Iman dia ke dalam kedai. Dia naraq leq awak. Iman dia kena naraq leq ati. Sehingga dia tidak mau hadir di majlis. Huruf kedua napi, Ustaz Haji Rahim? Lam. Lam. Lam niki menduduki sifat napi? Menduduki sifat ilmu. Napi maksudnya? Dengan hatiku aku mengetahui ilmu Allah. Dengan hatiku aku mendapatkan ilmu Allah. Ndeq naraq dengan ceket leq jelo. Selapuq niki saq tao niki karena ilmu Allah. Dengan tao jari kepala desa, mbe dengan bau ilmu? Allah. Tuan guru ceket ceramah, ceket bedoa, ceket piawai. Mbe ilmu? Allah. Pak Presiden, Menteri, Bupati, Gubernur, Wali Kota, Camat, ceket jadi pemimpin karena dia mendapatkan ilmu dari Allah. Mangkin tiang beketuan, bapak-bapak, ibu-ibu, jujur, angkat tangan, angkat tangan, ndeq kanggo lekaq. Nggih, leq masjid ndeq kanggo lekaq, leq luar masjid ndeq kanggo lekaq, araq kance ndeq kanggo lekaq, mesaq-mesaq masih ndeq kanggo lekaq. Jujur ibu-ibu nggih, niki sampun doaq niki. Jujur. Saq nenten bedoe HP angkat tangan. Saq ndaraq bedoe HP angkat tangan. Angkat tangan. Saq ndeq bedoe HP. Paling saq toaq-toaq ndeq tao huruf, paling ndeq bedoe HP. Sekeq due. Saq bedoe HP angkat tangan. Angkat tangan. Mayoritas bedoe HP. Kire-kire ibu-ibu lamun jaq lalo meken. Nggih. Ya pelinggih lalo meken ibu-ibu mauq kemadian HP tulak. Tulak. Jujur ibu-ibu. Bapak-bapak, ya pelinggih lumbar lalo begawean. Baruq nyampe napi aran merembu. Bu baruq inget lupaq jauq HP tulak. Jujur niki. Mu kire-kire mangkin pelinggih taek ngaji leq niki, kemadian iman leq warung. Side boyaq iman niki. Masih warung pelinggih jauq leq ate. Tiang pelungguh sami idup leq dunie niki bahagie idup. Coba angkat tangan saq mele idup susah, angkat tangan. Ndaraq nggih. Jujur ibu-ibu saq mele pemadu angkat tangan. Oh, bapak. Selapuq tiang pelungguh sami idup leq dunie niki karena rahmat Allah. Napi rahmat Allah paling beleq? Bapak, napi rahmat Allah paling beleq? Nabi Muhammad. Rahmat paling beleq Deside Allah Taala leq surge maupun leq dunie niki adalah Deside Nabi. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wahai Muhammad, tidaklah Aku mengutusmu kecuali menjadi rahmat bagi semesta alam. Jadi alam niki masih berputar mangkin maraq niki, jejelaq masih menah isiq bilah pilip niki, jejelaq masih adem isiq kipas niki, karena adanya Nabi Muhammad. Tiang beketuan mangkin. Sadar pelungguh mangkin bahwa tiang pelungguh sami niki masih tao bejilbab dait beketopeng maraq Ustaz Haji Rahim niki, seganteng maraq niki. Itu semua karena rahmat Allah. Sadar? Sadar dan pelungguh niki, Bapak? Pertanyaannya pertama, pire kali de inget Nabi sejelo semalam? Bapak, oh Bapak. Pire kali de baca selawat sejelo semalam? Hah? Kire-kire niki, Ibu, yang beketuan niki. Ibu, selakian niki bedoe HP nggih? Nggih. Nah, kire-kire mangkin pelinggih tokol kance bapak. Mu pelinggih nenten bedoe HP, Ibu. Bapak doang bedoe HP. Mu pelinggih tokol leq jam 7 kelemaq jangke magrib, HP doang endah bapak. Mu ndeq sama pelinggih, gedaq dah. Gedaq. Mu kire-kire Nabi, mu ndeq wah sapaq leq kelemaq jangke kebian. Aneh. Coba. Mu kire-kire Allah Taala ndeq wah inget leq kelemaq jangke kebian maraq niki. Mu semen lelaku edeng rezeki halal. Itu masalah niki. Ya Allah, ikan kaji senine saq enges muni. Laguq ndeq wah inget Allah Taala. Salasatu asya tuksil qalb. Ada tiga perkara yang membuat atin tiang pelungguh sami niki padem, gelap, pagah, dan keras. Yang kedua, Nabi, al-aklu min ghairi ju'in. Napi, Ibu? Al-aklu min ghairi ju'in. Ngelor laguq ndeq lapah. Jadi, lamun dengan bekeloran, ie masih ndeqman lapah, wah mulai bekelor, insya Allah, ndeq awak doang beleq, atin gelap endah. Ie wah besuh ampoq, sepiring ondas, due piring liwah, beberkat malik. Angkat beberkat, senu tadi balik. Wah, due piring di balik batu. Malik beberkat. Mele ceket nini-nini. Sengaq lamun tiang pelungguh sami lueq lalo side bekelor, muraq ngantok. Tetun, Bapak? Muraq ngantok, tiang beleq. Ndeq usah sejarah ini. Lamun dah mulai muraq ngantok, males ibadah. Dah mulai males ibadah, bengel kali kan. Mbe jaq taun susah sekirin masjid tu ni, rajin di masjid, lagi tidak. Ni pas sembahyang. Mbe pun tidak, besoh lalo. Nah, dengan yang makan tidak karena lapar. Lamun telah lapar, stop imet Bapak, angkat. Ni kadang nunas maaf. Nasi saq pertame kance kedue pade lueq. Leq piring niki nitong ndeq besuan. Jangke pinggir piring niki to nasi. Laguq lain mele lapah pun diri. Lain ngenem kupi, lain ngenem es. Lain ngenem air botol, ie mele doang. Nah, kalau orang banyak makan, banyak minum, insya Allah demen besiaq, demen bekeci, pagah, ngewade ceket. Nggih. Nah, mangkin muhasabah diri. Kire-kire ie lueq napi siq ngelor Bapak niki, Ibu? Mulai mangkin kedian siq ngemi. Nggih? Kedian siq ngemi. Lamun siri Bapak angkat kedian siq ngemi, miling soleh pun ndeq. Miling bagus apa ndeq? Miling molah rezeki apa ndeq? Angkat kene meno. Ndeq mau tengah Tuan Guru. Lamun kedi siq ngemi, kedi siq ngeloran, lancar rezeki meno. Aun tani. Nah, lamun niki, mame solah. Laguq lamun mame bengel, aduh, keluiq ros. Dan yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali, yang menyebabkan aten tiang pelungguh sami pagah, keras, berkarat, sulit menerima nasihat adalah al-kalamu min ghairi hajat. Berkata tanpa hajat. Ustaz Haji Rahim siq tiang ketua, Haji Sibah bejawab. Yang beketuan dua tambah dua pula ngelening julu balu dikurangi empat. Iya. Padahal yang beketuan dua tambah dua. Jangan ada mengkedek, jok dasar terek, pula muter jok menjadi julu. Padahal dasar terek tinggal yang jok lolo jok timbul doang. Nah, berkatalah yang poin-poin saja. Berkatalah yang ada makna. Mangkin ketuanan diri masing-masing. Selama niki, selama tiang pelungguh sami tanggal 1 Januari 2001 sampai 31 Desember 2001 besok hari Jumat, bilean kalimat beri makna, tapi si nenten beri makna. Muhasabah diri. Oh, ternyata tiang niki lueqan kalimat saq nyakiti orang lain. Tobat, lalu ngelining. Lemaq jelo Jumat, lalu ngelining ngening maaf. Oh, tiang wah mosek komplek, tiang nunas maaf. Ngening maaf, ini gengsi. Wah, dose beleq, awak beleq. Terus utang tebeleq, malik beleq ngening maaf. Orang yang gengsi mengakui kesalahannya, ia besemeton jadi iblis. Nggih? Dua jenis gangguan leq ate tiang pelungguh sami niki ampun dinini beriman. Napi niki? Pertama, hawa nafsu. Kedua, iblis. Hawa nafsu niki leq dalem tao. Iblis leq luah. Iblis niki kolaborasi kance hawa nafsu yang berkalah-kalah diri. Nah, lam tadi menduduki makam, dengan hatiku aku mengenal ilmu Allah. Ilmu Allah niki galuh. Sayan tegali, sayan lueq detail. Lamun araq dengan merasa pinter, berarti ia manusia paling bodoh. Lamun araq dengan merasa sudah banyak mengetahui ilmu Allah, berarti dia masih manusia yang paling jahil, manusia paling bodoh. Karena ilmu Allah niki tidak akan pernah habis untuk digali dan dipelajari. Dia akan jadi ustaz sombong-sombong. Baru sekali dua kitab lain, selapuq sin haram, selapuq sin bid'ah. Dia kanggo, dia mandai kitab saq tebelah malik. Oh, ternyata araq ilmu. Lamun araq pendapat keketuanan, mun ite ndeq dait, aruan ndeq sampunan gen diriq araq dalil, aruan ngaku ndeqman tiang dait dalil. Maraq nike. Kadang araq ustaz, alasan toaq. Dengan ndeq mele ngaku, gengsi dan paran diriq ndeq tao. Takut, ndeq paran ndeq tao. Emang lamun ndeq ngaku ndeq tao, kurang selamat jadi tuan guru. Ndeq, kan? Kan tapi diri gue. Tao masih semua. Ndeq tao masih iya. Lamun ndeq tao, barang ndeq tao. Lamun tao, baru pejabat. Nuh pun lamun tetep ketuanan. Kadang araq tuan guru ndeq ketuanan, ndeq bejawab. Nah, nike ndeq muruah. Tidak punya harga diri. Huruf yang ketiga Nabi sallallahu. Ba. Dengan hatiku aku mendapat nur ilahi. Nggih. Ba niki adalah dengan hatiku aku mendapat nur ilahi. Lamun araq aten tiang pelungguh sami leq dalem niki araq nur ilahi, dakaq sekali muman sesejerahin siq telepas begawean kembali, taek jari kadu masjid, berangkat ngaji. Siq telepas julu kesibukan kembali. Ah, hukum malam hukum pengajian. Sebulan buka kios, tutup julu kios. Sampai dengan jauh anak ke masjid ngaji milu, ada yang mau berkah. Niki kadang ibu-ibu niki enggak jadi alasan, maka dia ngaji side. Dia tahu jaga itu menyusu kok dia. Dia jadi alasan. Tarik ngaji. Anak masih kodeq, justru semasih kodeq ada yang tetap mendengarkan kalimat-kalimat baik. Dengan-dengan saq ndeq mele taek ngaji maraq niki, ndeq mele taek masjid, dengan ndeq gotong royong, Ye ndeq naraq Nur Ilahi. Ndeq naraq cahaya ate. Ye pun ba niki mewakili Nur Ilahi. Nur Ilahi niki baru tedapat harus telatih maraq niki. Napi cara telatih? Lueq-lueq ngaji, lueq-lueq wirid. Napi basen Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Hikam beliau? Beliau mengatakan, "Tanawwara ajnasul a'mali litanawwuri waridatil ahwali." Imam Ibnu Athaillah menjelaskan tipaq leq tiang pelungguh sami, tingkah laku tiang pelungguh sami beribadah tipaq leq side Allah niki tergantung seberapa kuat kualitas wirid yang tiang pelungguh sami ucapkan. Telanjur tergantung berapa kuat wirid-wirid yang tiang pelungguh sami lakukan. Araq dengan solat, pacu gati sembahyang. Kembeq ampun maraq niki wirid solat. Laguq araq dengan kadang sembahyang maraq kisah, bes, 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 maraq pemelengos. Lamun sembahyang mesaq-mesaq, masya Allah, ndeq naraq tumakninah sembahyang. Laguq lamun sampai di masjid pun taek beraye, masya Allah, si sempurne care sembahyang. Apalagi mele leq bebalu, bebalu niki baru mati. Semame. Araq batur tiang niki bebalu, Bapak. Nggih, Ibu-ibu, bebalu mame niki. Mati sebinian. 40 jelo, jok kubur due kali sejelo. Kelemaq lalo, kebian lalo, peles nangis ndeq bedoe. Ndeq uwah ndeq nangis, sai due kali sejelo niki sesejerah. Akhir bebalu segobok niki engkah siq putusan beraye. Niki calon semame ideal. Uni. Yo angkat kene maraq niki. Coba ane. Wah mati senine, masih 40 jelo, jok kubur, ndeq uwah matelah. Kelemaq ingkah subuh lalo, kebian ingkah sasar lalo, mun ndeq uwah tinjek pocong. Isin siram kembang. Andong-andong kanak dedare saq baruq berisi kutan, mele ie. Wah, niki jaq calon semame hebat. Uni. Ie aran calon semame idaman, soleh, pacu, ganteng, sugih, top, markoto. Uni. Ie, wah, silaq. Hei, bebalu ie meh besiaq. Bebalu besiaq pade bebalu. Bebalu besiaq kade dedare. Engkok ie doang. Saq bebalu ndeq wah taek masjid, taek masjid isiq. Pokok saq bedaik kance dengan mame saq bebalu nike. Ngepet elok. Imecaq-mecaq diriq. Bebalu niki ganteng sugih. Terus teketuan siq tuan guru. Side jaq luar biase cinte leq senine. Nggih. Nggih, Tuan Guru. Tetu side bilang jelo di kubur niki? Nggih, Tuan Guru. Tetu due kali sejelo? Nggih, Tuan Guru. Tetu de setiap jok kubur niki, di luar di jok kocor selalu de nangis sebelum? Nggih, Tuan Guru. Lah, tetu de cinte, nggih. Kembeq napi de maraq niki? Maraq niki, Tuan Guru. Dah. Tiang pegang laloq wasiat senine tiang. Napi wasiat niki? Kakaq, unin tuan. Ibu niki lain. Napi? Lemaq lamun tiang mati bejulu, ndaq gati de merariq nggih sendeqman tiwek kupaq di atas kubur tiang. Nah, ie saq siq tiang jauq laloq niki. Yo angkat kene maraq niki. Tiang bilang jelo jok kubur due kali niki nyiram, adeq jelas tiwek kupaq. Adeq jelas tiwek kupaq, sengaq naik. Baruq due jelo mati, merariq dengan tiang mele merariq. Laguq ndeq mele tiwek kupaq niki, tiang bilang jelo dateng ke kubur. Akal dengan mame. Nggih, akal dengan mame boleh merariq Jadi perlu tecek dengan mame nangis niki. Nangis akal atau nangis cinte, kenapa niki? Ternyata nangis akal. Ie lueq anakan dengan mame. Ustaz saja lain maraq niki, dakaq beleq awak, kelen pelai. Tande nakal beleq. Nggih. Huruf saq keempat napi? Ya. Ya niki melambangkan, mewarisi sifat apa? Syuhud. Napi syuhud niki? Musyahadah. Syuhud niki bagine jari pire, Ustaz Haji Rahim? Nah, niki tarekat kurang due, Ustaz Haji Rahim. Syuhud niki bagin siq ulama jari empat. Araq namanya syuhudul af'al. Ada namanya syuhudus sifat. Ada namanya syuhudul asma. Ada namanya syuhuduz zat. Yang pertama tiang bahas, syuhudul af'al. Napi syuhudul af'al niki? Napi jaq tiang pelungguh sami serminan? Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Napi jaq tiang pelungguh sami serioqan? Napi jaq tiang pelungguh sami gitaq leq dunie niki, yang tiang pelungguh sami lihat Allah. Bau maraq niki, Bapak? Ndeqman, nggih. Niki napi? Tasbih. Napi kepengetan? Ya Allah. Wah, ini tasbih, gitu. Napi niki, Ustaz? Hah? Napi kepengetan? HP. Ndeq teman musyahadatul af'al. Lamun orang duduk pada makam syuhudul af'al, apapun yang dilihat, yang dilihat hanya Allah. Niten ndeq kutang bejelo, isin kutang leq pikiran. Gimana niki, Bapak? Yang pun terbakar. Orang yang duduk pada makam syuhudul af'al, apapun yang dilihat, yang dilihat hanya Allah. Tembok taoq tiang beselangkah niki yang tiang lihat adalah Allah, hakikatnya adalah ciptaan Allah. Ustaz Haji Rahim serminan sebini ndeqman meriat yang dilihat, begitu dia lihat istri yang dilihat, oh Allah, burung ketemu. Orang yang duduk pada makam syuhudul af'al, ndeq nini sili. Ye kembe, yang dilihat Allah. Yang nginep, ya. Ite ampun temurang momen, Bapak, zahir dengan siq telihat niki siq telihat. Tiang pelungguh sami tidak melihat batin dari yang tiang pelungguh sami lihat. Apa batinnya? Allah. Tiang pelungguh sami niki adalah makhluk kan? Allah. Haji Siba taun pian diriq niki? Taun. Taun maraq penyerminan adeq engkah bekedip? Ndeq taun. Maka kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, lamun araq pelungguh serminan ngan bideng, ndeq Allah, itu hakikatnya adalah makhluk Allah. Lamun toloq makhluk Allah, berarti kita menghina Allah. Dong, ndeq melete surga. Coba tiang betutuang leq pelungguh sami niki. Leq alam niki napi yang tidak berkehendak karena Allah? Ketopong masak siq pelinggih kadu bejumpa taek ngaji mangkin niki. Tao piaq siq pelinggih, Bapak? Ndeq tao. Maka kemudian apapun yang tiang pelungguh sami pandang, pandanglah dengan kebesaran Allah. Niki napi namanya? Syuhudul af'al. Dengan jasa sekali, Ustaz. Aja ke filsafat niki. Adeq tau diriq mbe tokoq. Nggih. Adeq tedene siq beparan diriq paling mulie di sisi Allah. Ternyata ite niki nderaq apa-apa. Coba mangkin tiang kekuanan bapak-bapak saq semet niki. Aku tiang bilang dulu saq semet enak niki. Tao tebaraq semet niki adeq burung sungguh. Bangun. Stop semet, ndaq sungguh, bangun. Atau yang pindah semet niki jok siku. Atau pindah ke semet jok siku. Tapi pindah ini. Dah kanu tesombong, beparan diriq kuase. Mindah semet adeq pindah jok siku ndeq tao. Baraq semet adeq burung sungguh ndeq tao. Pade maraq ibu-ibu niki. Lamun pelege kelempeng, anak tao baraq susu dari pelege. Makan, makan, makan. Ini. Itu namanya syuhudul af'al. Siq kedue napi? Syuhudus sifat. Napi syuhudus sifat niki? Apapun yang terjadi di dunia niki menurut kehendak Allah. Coba silaq. Araq dengan lampaq leq, napi aran niki leq jejelok niki nenten berajo. Aran. Aran di berajo. Berajo doang. Diriq, dia berajo lelah. Di nini kan? Tao kepala diriq, diriq berajo, diriq berajo. Pampir jari. Kenapa? Karena Allah sudah berkehendak bahwa dengan lamun lampaq berajo. Lamun dengan mame semet. Coba dengan nine semet pembirungan. Coba silaq. Lebih baik bagi ibu niki jaq semet. Wih, di kamar iselaq ni baru. Jadi segala sesuatu di dunia niki berjalan menurut kehendak Allah. Ie berjalan menurut sifat Allah. Mangkin niki waktu napi, malem apa siang? Oh, berubah jadi siang. Ini, Ibu. Ini. Beriuk dengan sejejelok niki kene berubah gale, berubah gale, berubah gale, jogang, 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 bunyi batu kan? Ini. Atau tiang pelungguh sami segedek-gedek ni nak. Ini tebaraq pertama malik. Ini datang malik. Molah luas napi-napi niki. Di pai lo datang malik memari dagu-dagu. Sambil tu cek si dokter terus ndak beroet ni napi-napi. Jadi tiang pelungguh sami tidak bisa menolak ketentuan Allah. Semuanya berjalan menurut kehendak Allah. Ini apa burung toaq bapak? Wah, tetep panjang. Ini, ini, ini. Araq mangkin suntik putih. Iya, pagi sih, Pak. Araq suntik putih sekali suntik paling murah 500 ribu. Paling murah. Suntik kulit adeq saq putih. Padahal bahaya suntik kulit nike. Lamun mulai dengan suntik putih niki nggih, harus duwe siq nginem. Ndeq kanggo keluaran uren. Kembeq, lamun kurang siq nginem, serangan leq ginjal. Lamun dengan nine mangkin duwean suntik putih, kembeq adeq saq putih. Lamun tiang kalem nu mulai bedang, aneh bedang sedoq piye tetep manget doang rase. Wah, bapak-bapak niki. Saq bedang manget, saq putih manget, bapak-bapak niki. Enggak, keketuanan dengan saya dua kali bejangkep mantan Februari niki. Saq gagas manget, saq dendek manget masih. Tetu napi tetu, Bapak? Saq kene tetu niki baru sekali. Yang ketiga, syuhudul asma. Semua yang punya nama di dunia ini adalah nama Allah. Napi coba saq tidak dari nama Allah? Begitu Nabi Allah Adam alaihissalam dilahirkan ke muka bumi niki, dia diajarkan oleh Allah lewat lisan malaikat Jibril seluruh nama yang ada di bumi ini. Mbe dengan aran niki? Allah. Sai penting demi aran? Allah. Nabi Adam sai aran? Allah. Coba seandai mangkin dene masih gobok-gobok silaq. Saq leq masjid niki doang mun ndeq naraq bedoe aran. Napi unin saq leq kue? Ah. Ah, boleh kan? Ndeq tao ndeq tao kue. Coba. Dimin, oh, niki Ustaz Sendiri, oh, niki di sini. Jelas. Araq-araq. Araq. Usah beli niki Aji Rahim araq. Usah kodi niki Aji Siba araq. Usah kenyang mekelo niki Ustaz Aji Rahim araq. Saq kurangan mekelo niki Aji Siba araq. Dikembe ada nama. Nah, seluruh nama yang ada di muka bumi niki adalah datangnya dari Allah. Maka seluruh nama yang ada di muka bumi niki harus mampu menghantarkan siang pelungguh sami untuk mengenal Allah. Niki saq muter leq atas niki napi araq? Pirang sepakat sebut kena bikin pasang. Amper betul nih. Apa rasa di atas niki, Bapak? Kipas angin, kemudian nih, amper muter. Barang niki. Laguq dinara, berontak kena. Misal, Ustaz Haji Rahim kena, napi araq saq muter niki? Kipas angin, ini yo, ini yo. Keleo ngaran, araq, araq niki. Nah, keleo ngaranmu. Nah. Nah, asma Allah, ketentuan Allah terhadap nama-nama yang ada di muka bumi niki tidak perlu diperdebatkan. Justru itu harus menjadi alat untuk menghantarkan tiang pelungguh sami mengenal kebesaran Allah, mengenal keagungan Allah. Pade maraq jelo. Jelo napi lemaq? Rebo. Lamun araq kene paran lemaq jelo Senin, jogang di teparan kan? Jelo ape lemaq? Rebo. Side jelo ape? Senin nanti. Mesaq kene Senin lemaq leq jejelok. Ah, dengan selagana sih jogang. Betul. Hanya masalah nama coba. Kire-kire niki tiang beketuan. Semasjid Nuruddin niki lemaq sepakat jelo Rebo nggih? Memang jelo Rebo lemaq kan? Muq mesaq Ustaz Jeren kene lemaq jelo Senin. Kire-kire pun jelo Rebo lemaq. Tetep jelo Rebo lemaq. Maka tak borong idup gara-gara Ustaz Jeren. Arti napi, kalau ada kemudian orang yang menganggap apa iman kita terhadap Allah, masa tak borong beriman gara-gara Allah, gara-gara omongan orang? Ndeq peduli, sila kita terus beriman kepada Allah. Karena godaan itu datang dari iblis agar terjauh dengan Allah. Maka apapun yang kemudian akan mencederai iman tiang pelungguh sami kepada Allah Ta'ala, lalu pilih, jauh-jauh. Niki. Baru saq kepire niki? Iya, wah, setan niki baru niki. Telah pikiran dia ini. Saq keempat, ye aran syuhuduz zat. Suzat niki napi? Yang ada hanya Allah. Tiang pelungguh sami ndaraq. Tahu keadaan diri niki? Tahu tak? Tahu tak anakan diri niki? Ah, misal, Ustaz Jirahi niki, arwah diri adalah anak ibu, mereka punya anak. Terus, sebenarnya, ini. Ulaq julu saling guling, Ustaz Jirahi dengan pun jari. Jadi, syuhuduz zat, napi maksud saq araq hanya Allah. Ite niki, ite taraqan siq Allah Ta'ala. Di niki atau ndeq araq kan, jaq mati kan? Bapak angkat tangan, saq ndeq mati niki silaq. Jaq mati doang. Saq mele mati, mati. Saq ndeq mele mati, ye mati masih. Saq mele poligami laguq ndeq bani, mati. Saq mele poligami, mauq poligami, mati. Ibu-ibu saq mele tepoligami, mati. Saq ndeq mele tepoligami, mati. Alias mati doang, silaq milih, ibu-ibu silaq. Insya Allah ndeq mele, ibu. Oleh karena niki, bapak-bapak, silaq apapun yang ada di diri tiang pelungguh sami malam niki harus menjadi alat kemudian untuk menghantarkan tiang pelungguh sami untuk dekat dengan Zat Allah. Kereng saq side kadu niki, kadu niki timpal side Allah Taala. Terdiri araq kereng bapak-bapak niki, ibu-ibu. Ibu, mun ndeq araq bekereng bapak-bapak niki selapuq, ndeq bae, ban ontal andil maraq niki. Maq bandul jambu. Tapi karena ada kereng niki, kehormatan tiang pelungguh sami terjadi. Oh, ternyata karena ini tiang pelungguh sami mulia. Kereng, araq saq mahal, araq saq murah. Sekarang tergantung diri niki. Lamun temele hargai diri, saq solah kadu. Pade maraq jilbab ibu-ibu. Ngebang niki kan, tutuqan niki. Bu kire-kire pelekeh ngaji mangkin, selapuq ade niki ibu-ibu. Mun ndeq araq bekudang, ndeq araq bejilbab. Araq jaq ngaji bapak-bapak niki ndaraq. Oh, betul, sesuai. Oh. Nu ye lenyo. Nu ye teri dateng jengku. Nu ye. Ndeq naraq pengajian tuan guru. Akhirnya napi? Kutang piaq tiang pelungguh sami selapuq. Kehormatan terjaga. Sehingga napi maksud dia? Apapun yang ada dalam diri tiang pelungguh sami harus mampu menghantarkan tiang pelungguh sami untuk dekat dan mengenal Allah. Lamun dengan wah makrifat timpal side Allah Taala, ie maiq doang napi-napi niki, Bapak. Ite niki kan tebeng-tebeng lo protes. Nine ndeq guru kamu, ye ndeq siq kandoq, araq kandoq ngomel. Apalagi ndaraq kandoq. Di mana niku sesire, kirang pengen ngomel. Ye ndeq siq kandoq, terus ya. Tebeng kandoq ngomel. Teketuan. Nire siq pengen teketuan. Angkat sendiri, bukan sendiri. Cocok. Ye ndeq siq kandoq, lembai-lembai diri. Nah, kalau dengan cara maraq niki, silaq bapak-bapak ibu yang gugah pikiran dan perasaan tiang pelungguh sami, silaq kembali kepada Allah. Kita kembali kepada hidayah Allah. Bahwa tiang pelungguh sami lahir di dunia niki karena kehendak Allah. Tiang pelungguh sami lahir di dunia niki karena kekuasaan Allah. Oleh karena niki, seluruh hidup tiang pelungguh sami harus kembali kepada Allah. Bagaimana caranya? Malam niki telu muhasabah. Jadi, odeq temeleng subuh niki, sampai mangkin tiang pelungguh sami melinggih di masjid niki, mbe lueqan amal soleh. Coba angkat tangan ibu-ibu, saq bani mangkin, jujur. Araq bani angkat tangan ni. Coba becerite leq julu mangkin. Leq pelinggih ngoneq meleng jeke mangkin melinggih di masjid. Mbe lueqan amal soleh dekat jende. Mbe lueqan inget leq side Allah Taala tapi ndeq. Oh, ngoneq meleng-meleng HP buka. Meleng-meleng. Ndeq gure senine, susah kira. Beli HP, masih peteng. Ie ngebang leq masjid. Lah, mau WA. Jawab dulu. WA lah. Tidak kepada. Bukan kedak HP, sin cas HP. Ndeq nuduq, meneq, meneq, dulu leq WC. Selalu pikiran bebali. Ngimpi dengan bau bebali. Ngimpi sin pikiran. Engkah dengan berjamaah, masih leq WC. Kembeq leq WC, se-WC niki balen setan. Ie tame WC suruh bace auzubillah. Nggih. Nah, mangkin ie niki, ie muhasabah niki paling simpel. Endah diriq teleon, temele, ndeq wah dengan bulan Januari jauq lalo. Lah, begitu. Nah, masa sejelo niki coba. Biasa diriq muhasabah. Bicara muhasabah harian menjelang tiang mesare. Lu temele oneq kelemaq, jangke mesare leq kasur. Pikiran diriq, leq oneq kelemaq, pire dengan wah tersinggung siq perkataan tiang pelungguh sami. Pire dengan wah tersinggung siq perbuatan tiang pelungguh sami. Pire kali tiang lupaq leq Allah Taala. Iye to. Adeq tedaq ngangas lalo lapuq surge eraq. Eraq di yaumul kiamah, bapak-bapak, ibu-ibu, araq dengan lemaq, ye kurang amal soleh. Kari maraq biji sawi amal soleh baruq tame surge. Si hebat malaikat. Eh, bro, kire-kire bahase maraq niki. Bahase jejelok. Eh, bro, delai. Side ni kembeq waktu. Obaq ngelenin juluq boyaq amal leq batur-batur saq lain, sengaq side maraq biji zarah niki kurang amal soleh baruq tame surge. Lamun kurang niki ndeq bosek penoq, nerake juluq taoq. Bahase malaikat. Ubau lalu ngelenin seboyaq sedekah juluq amal niki, bau. Ngelenin bapak niki, anggap lah Ustaz Haji Rahim. Contoh niki. Ngelenin Ustaz Haji Rahim dan boyaq amal. Kadang telah lagi sibah, disibah. Dendeng sedekah amal sekediq juluq, ie tame surge. Sosok beruan, itu beda bangkrut tame surge. Boleh. Kadang Pak Kadus. Pak Kadus, boleh Ustaz Haji Rahim. Ende, hai, saq jari imam niki sekediq. Ite doang ndeq bangkrut tame surge, penting. Tolek dong. Muaraq dengan tokol batur jejelok, mesaq-mesaq tokol doang. Sai ndeq sedekah utang, Ustaz Haji Rahim. Masih ye rajin di masjid, Ustaz Haji Rahim, maka ndeq sedekah kurangan. Terang, ye sombong, naik, berniat macem-macem di masjid tu, ya. Akhir, Ustaz Haji Rahim niki lain. Nah, piara. Sine Ustaz Haji Rahim, sehingga dia mungkin apa dia aman, kan, teman? Di luar dari masjid. Ada dua kali dari masjid. Pas menikah, kancing mandi. Salah. Nah, piara side boyaq amal kan sedekah. Nggih. Yang kembe side, ya sedekah amal persis maraq biji tulang sawi beli amal. Maka sedekah ndeq semen. Sehingga pasti ketame nerake, ane side, ane sekali-kali, Pak. Aku jari nerake, oh, tao. Mu sedekah amal beli tulang sawi nike. Coba saja, mumplai jok malaikat. Malaikat, nggih, sampun kemau niki. Bengaq malaikat. Heran, takjub malaikat. Yuk, makan sahara belok lalu dengan ini sedekah amal. Memang keluar datang surga, sedekah. Setelah tetimbang, timbangan amal Ustaz Haji Rahim lebih berat amal soleh. Gara-gara sedekah amal mana beli biji tulang sawi niki. Doa julu Ustaz. Coba atau dengan niki makan sesoleh loangan. Tepos-tepos dait batur jejelok lain di ngaji. Tuh, tau di bawah masjid pada batur ngaji. Dioleh side, Pak, jejelok. Angkaq sedekah amal, Ustaz Haji Rahim, nggih. Sengaq tiang yakin ada nerake, angkaq kan enggak nama ke niki. Enggak, niki mah beli tujang sawi niki. Oh, maraq niki, nggih. Oh, maraq niki. Side tame surge, Haji Rahim tame surge, dedua tame surge, gara-gara besedekah. Napi sedekah? Amal sama beli tulang sawi. Angkaq yakin, bapak-bapak, ibu, senam sari masjid niki wajib tame surge. Amin. Saq ndeq milih tame surge tedoq. Nggih. Insya Allah selapuq sari masjid niki tame surge. Sehingga leq Nabi, bacaan Al-Quran niki akan dateng jok malaikat. Napi unin bacaan Al-Quran niki? Pas jaq tetepung Ustaz Haji Rahim jok nerake, sugul Al-Quran. Beketuan Al-Quran niki. Eh, malaikat, kanggo napi ndeq tehine Allah Taala? Ndeq kanggo. Kanggo napi ndeq tehine kalamullah? Ndeq kanggo. Tiang niki kalamullah, mun napi hubungan kance jerih? Lain waktu jari imam, tiang doang bace niki. Kemudian dikerida ie tame nerake. Oh, lamun maraq niki, kelapor jok Allah Taala. Kelapor, maraq niki pasal hamba niki Allah Taala. Oh, ndeq. Taman surge. Burung tame nerake. Kembe, si rajin ngaji berjamaah, jamaah, angkaq engkah girang sembahyang mesaq-mesaq. Silaq luangan waktu sembahyang berjamaah. Dakaq kance due, kance bapaq, leq bale ibu, lamun jauq leq masjid bale. Leq bale kance bapaq. Lamun taq kejar masjid kire-kire ndeq mauq berjamaah gara-gara ujan, bale taoq. Paham dong, ibu-ibu? Mudi tetao khusyuk lalo sembahyang. Ande khusyuk teniki teganti siq sembahyang berjamaah. Nah, endah niki ya, ya. Araq jaq ketua niki dawet. Setipan kebeluan. Pas, nggih, berarti cekek-cekek masyarakat di Jelong. Beda manusia di malaikat, Pak. Beda jadi manusia di malaikat. Beda manusia di malaikat. Oh. Leq ada logo nih. Malaikat. Nggih. Ya, dua-dua. Nggih. Nggih. Lagu, ya. Ande aku masih ngatalan. Jadi pelungguh dakaq toaq, Pak, tetep ganteng. Lagi bajang. Toaq tadi lagu. Silaq istiqomah wirid, Bapak, nggih. Ndeq perlu lueq wirid niki, lamun due dait due amal. Nggih. Enggak, ndeq bismillah, bismillah siq wirid. Istighfar dait istighfar siq wirid. Si penting istiqomah. Nggih. Mangkin tiang ketua DPR, Bapak, pire kali istighfar sejelo? Lupa. Nih. Nah, mulai malam niki mulai istighfar, Bapak, nggih. Sengaq tiang pelungguh sami niki makhluk Allah si berdose. Dilarang di berdose niki. Nggih. Haji Rahim lueq dose. Tiang lueq dose. Pelungguh sami lueq dose. Nah, makin telueq-lueq istighfar. Dia jadi manusia sombong, dia pilih istighfar. Nggih, dia gengsi ngaku salah. Nggih. Araq malik, Bapak. Araq malik dari kekurangan. Araq malik dari kekurangan, malik. Oh, nggih. Sila, kepada, nggih. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sahibil busra, salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a mashayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talabatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna ya Allah minal ulama'il amilin wa ahsina fi zumratil awliya wa aminna ya Allah bi mauti syuhada shalihin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an warzuqna fahma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan mubarakan hasanan ma'suma. Allahumma ighfir lana ya Allah wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa lil mu'minina wal muslimin wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabal qabr wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri asraril Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum.